Saya mulai, Bapak Ibu Guru Hebat Indonesia. Terima kasih kepada host Pak Agung Satria dan kepada moderator Ibu Gustina Samosir. Ini kesempatan saya untuk menyampaikan sedikit dari materi yang akan saya berikan, yang akan saya sampaikan, yaitu yang berjudul Berani Percaya Diri. Pernahkah kamu merasa tidak percaya diri atau kurang percaya diri? Saya rasa sebagian besar orang pernah mengalami hal tersebut. Nah, di mana percaya diri itu merupakan salah satu aspek kepribadian yang sangat penting dalam kehidupan manusia. Orang yang percaya diri yakin atas kemampuan mereka sendiri, serta memiliki harapan yang realistis. Bahkan ketika harapan mereka tidak terwujud, mereka tetap berpikiran positif dan dapat menerimanya. Percaya diri itu adalah sikap positif seseorang atau individu yang memampukan dirinya untuk mengembangkan penilaian positif, baik terhadap diri sendiri maupun terhadap lingkungan atau situasi yang dihadapinya, merasa memiliki kompetensi, merasa yakin dan mampu, serta percaya bahwa dia bisa. Selain itu, saya punya definisi menurut Tanpawai dalam Kamus Istilah Bimbingan Konseling. Percaya diri adalah kondisi mental atau psikologis diri seseorang yang memberikan keyakinan kuat pada dirinya untuk berbuat atau melakukan suatu tindakan. Nah, di sini orang yang tidak percaya diri memiliki konsep diri negatif dan kurang percaya. Jadi orang belakang sebenarnya itu aku nak pesan apa? Kayaknya ada laptop aku yang orang yang diri sendiri.
Yang lama ya Bapak Wayan yang ganti Pak Wayan ini kan Wayan ganti iya nanti lupa ini kamu pulang kan? Anis masuk kan? Iya. Waktu yang diraih. Nah di sini ciri-ciri keadaannya belum Jauh juga. Hah? Jauh. Iya Pak.
Dia selalu mengandalkan orang lain, mengharapkan orang lain. Seperti itu. Itu akan marah, itu akan kecewa. Ya, jadi orang yang kurang percaya diri itu memiliki rasa takut akan penolakan dari orang lain. Itu kurang baik ya Bapak Ibu. Yang ketiga, sulit menerima realita diri. Terlebih menerima kekurangan diri. Nah, di sini sehingga ciri-ciri yang berikutnya adalah yang ketiga tadi itu sulit menerima realita diri. Jadi dia tidak menerima dirinya, dia tidak menerima dirinya, jadi dia susah menerima keadaan. Yang keempat, pesimis, mudah menilai segala sesuatunya dari sisi negatif. Nah, pesimis di sini dimaksudkan dia selalu berpikir negatif. Misalnya, saya pasti nggak bisa ngerjakan itu, atau mungkin saya pasti tidak bisa maju ke depan, atau mungkin saya tidak bisa melakukan hal-hal seperti teman-teman yang lain. Nah, itu selalu berpikir negatif atau pesimis ya Ibu ya. Yang kelima itu takut gagal. Jadi biasanya belum apa-apa aja sudah takut gagal, takut kurang berhasil. Nah, seperti itu. Biasanya saya sendiri biasa muncul perasaan takut gagal semacam itu. Takut gagal dalam melakukan sesuatu, takut tidak berhasil dalam memberikan sesuatu, takut tidak memuaskan dalam memberikan sesuatu semacam itu. Nah, ini adalah ciri-ciri orang yang kurang percaya diri. Yang keenam itu cenderung menolak ujian. Nah, ketika ada seseorang yang memang dia berhasil dalam melakukan sesuatu, nah ketika itu juga dia diberikan ujian, namun orang tersebut dia menolak ujian. Udah kasih sudah kan? Saya belum sebagus itu Bapak Ibu, padahal dia sudah sebagus yang memang diharapkan oleh orang lain. Nah, jadi dia merasa minder, merasa tidak percaya diri itu tadi, jadi cenderung dia menolak ujian dari orang lain. Nah, yang ketujuh, selalu menempatkan atau memposisikan diri sebagai yang terakhir. Seperti itu. Jadi dia menempatkan posisinya diri sebagai terakhir. Jika ada kelompok atau misalnya presentasi, saya contohkan, dia selalu yang terakhir. Saya yang terakhir aja, seperti itu. Biasanya itu kepada terus terang saya sendiri biasanya merasa seperti itu. Ada teman-teman dulu yang maju, biar saya nanti urutan kesekian
kemudian atau bahkan urutan terakhir. Nah, hal-hal seperti itu adalah ciri-ciri individu yang kurang percaya diri, Bapak Ibu. Selanjutnya, yang kedelapan, mudah menyerah pada nasib atau sangat tergantung pada orang lain. Jadi istilahnya di sini tidak ada usaha untuk berikutnya. Tidak ada usaha ketika hal atau sesuatu yang diraihnya itu kurang memuaskan. Jadi ya sudahlah, sepertinya cukup di sini, sepertinya cukup segini saja nilai saya. Tidak ada usaha lagi. Selain itu sangat tergantung pada orang lain. Nah, ini adalah ciri-ciri individu yang kurang percaya diri. Bapak Ibu, slide berikutnya itu sama sepertinya di poin keempat sampai ke-8 itu sama. Jadi mohon dimaafkan Bapak Ibu, slide berikutnya. Yang berikutnya yaitu memupuk rasa percaya diri. Nah, yang pertama adalah evaluasi diri. Mengevaluasi diri, apa kekurangan saya, apa kelebihan saya harus berbuat apalagi untuk demi kemajuan saya. Nah, jadi koreksi diri. Nah, kemudian yang kedua, beri penghargaan yang jujur terhadap diri sendiri. Jadi selain itu, yang sama sepertinya evaluasi diri itu adalah koreksi diri. Jika suatu hal itu dapat diraih ataupun gagal, berilah penghargaan yang jujur. Oh iya, saya sepertinya kurang bagus tampil ke depan tadi, itu sebagai salah satu contoh Bapak Ibu. Jadi beri penghargaan yang jujur terhadap diri sendiri. Oh iya, saya tadi kurang tegak posisinya atau semacam itu. Nah, seperti tadi ini saya slide yang sebelumnya ada dua kata yang sama, itu adalah penghargaan yang jujur. Saya jujur Bapak Ibu, itu salah. Oke, yang ketiga, positive thinking. Selalu berpositive thinking, selalu berpikir yang baik terhadap diri sendiri, terhadap orang lain, terhadap lingkungan sekitar. Yang keempat, self affirmation. Di sini dimaksudkan yaitu suatu pernyataan diri yang terus diulang-ulang dengan maksud untuk meyakinkan individu tersebut bahwa pernyataan dirinya tersebut benar. Nah, ya, tapi memang benar ya Bapak Ibu ya. Jadi pernyataan diri yang terus diulang-ulang meyakinkan individu bahwa pernyataan dirinya tersebut adalah benar. Yang berikutnya, yang kelima adalah berani mengambil resiko. Yang kelima adalah berani mengambil resiko. Nah, dimaksudkan di sini adalah ketika suatu presentasi atau suatu hal yang dilakukan gagal, namun dia berani mengambil resiko. Seperti itu, menerima keadaan, siap benar mengambil resiko. Yang keenam, belajar mensyukuri dan menikmati rahmat Tuhan. Jadi bersyukur atas apapun yang diberikan oleh Tuhan. Bersyukur dan menikmati rahmat Tuhan. Yang ketujuh, mendapatkan tujuan yang realistis. Jadi tujuan yang baik. Jadi kita selalu berpikir dan bertujuan yang baik terhadap semua orang. Jadi berpikir positif. Jadi seperti itu Bapak Ibu materi yang saya sampaikan. Kurang lebihnya saya minta maaf. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya kembalikan kepada moderator Ibu Gustina. Baik, terima kasih Bu Susi atas materi Ibu Susi pada hari ini. Baik, guru saudara sekalian,
sesi ini kita buka sesi minat yang bertanya atau Saya Bu, emang bertanya. Tapi ini belum diaktifkan nih. silakan Bapak Ibu dari mana ini? Silakan. Halo? Dari Ibu dan Bapak siapa? Silakan. Baik Bapak Ibu, siapa kira-kira yang bertanya? Baik Bapak Ibu, silakan sesi pertama. Bapak Ibu, siapa kiranya kita buka untuk Berani. Iya Bu, Assalamualaikum Bu. Saya ingin bertanya Bu. Ini dengan atas nama siapa Pak? Agung Bu. Oh ya, Saya mau nanya apa akibat dari kurang percaya diri Bu? oke oke. Ya, akibat dari percaya Iya apa? Sama-sama Bu. Bapak Ibu yang kira-kira pertanyaan lagi. Gak bisa. Balik sini lagi dah. Tadi Pak Agung bertanya apa akibatnya dari kurang percaya diri ya. Tadi kita sudah mendengarkan materinya. Balik sini lagi. Percaya diri. Nah, ini bagaimana supaya lebih berani ya percaya diri. Kalau Gantung lah. percaya diri ya bisa mengekspresikan apa yang disampaikan. Balik sini lagi. Balik sini lagi dari sini. Jam 12. Jam 12. Orang tutup ini 12 sana. Tapi 12 tutup. Gimana? Enggak tutup. Sampai jam 12. Ya, sampai jam 12 ya. Kalau enggak langsung repang. Jadi sampai jam 12. Bisa balik sini lagi. Repang aja. Ya. Baik Ibu moderator, nah, saya mencoba bertanya di sini. Jadi ini poin
sebagai percaya diri. Sedikit berat di sini. Yang pertama, dia tidak memiliki suatu target atau tujuan yang diperjuangkan secara sungguh-sungguh. Nah, itu. Dan kedua, Nggak bisa masuk nih absennya. atau pesan tentang dia atau tidak. Nah, kayak gitu. Kurang terbuka untuk maju atau biasanya di situ bermalas-malas setengah-setengah. Ya, kan? Sedikit sedikit Siapa ketika nih yang sesuatu itu tidak berhasil yang frustasi itu akibatnya. Nah, atau di saat ketika menghadapi masalah akan merasa kecewa, itu tadi mudah frustasi. nggak bisa? Kita nggak bisa mereka. Kayak diri tersebut yaitu sanggup tapi orang, jadi belum apa-apa dia udah takut, dia udah besar gitu. Biasanya siswa yang biasanya kasih di depan, menjelaskan di depan, dia merasa canggung menghadapi banyak orang di dalam kelasnya. Itu sebenarnya ya teman-temannya sendiri dan teman-teman itu akibatnya. Nah, dia merasa canggung. Yang berikutnya, tidak mendemonstrasikan kemampuan berbicara dan kemampuan mendengarkan yang meyakinkan. Jadi, yaitu tadi akibatnya salah satunya tidak bisa mendemonstrasikan kemampuannya. Dia tidak bisa presentasi di depan, dia tidak bisa bicara, dia tidak bisa mengungkapkan apa yang dia miliki atau bakat yang ia miliki. Itu. Saya rasa seperti itu, Pak Aduh. Terima kasih untuk Ibu moderator posisi. Ternyata efek tidak percaya diri itu hanya sekali ya. Kita dengarkan tadi kalau tidak percaya diri berarti tidak punya target. Bisa juga masalah juga ya. Jadi orang tidak punya percaya diri. Dia mengarah ya kegiatan orang nampak dari sana. Ya satu hal yang saya kita bicara. Ada yang sekali. Baik Bapak Ibu. Tapi banyak lagi. Daerah anu itu ada. Posisinya dari moderator bisa bertanya ya. Bisa. Kira-kira kalau gimana ya untuk bukan WC sini ada bagus WC. silakan langsung dijawab. Iya. Digoreng di sini Kak. Latihan-latihan yang bisa dilakukan ya, untuk menumbuhkan rasa percaya diri gitu ya Bu Delima ya. Memang di sini yang saya baca di mana ada latihan teknik yang memang bisa menumbuhkan rasa percaya diri. Biasa orang mengantar makanan anak tuh. Dapat percaya diri. Jadi yakinlah kamu pasti bisa melakukan sesuatu. Ya, mungkin Satu taruh aja dulu. ada apa yang bisa kamu lakukan untuk membantu yang lain. Nah, jadi seperti itu, membantu, saling membantu bahwa oh ya ketika teman yang tidak bisa berbicara di depan orang atau presentasi di depan orang, jadi penolong, jadilah relawan dan fokus bukan untuk membantu orang tersebut. Yang berikutnya, jadilah diri sendiri. Di sini berani berkata tidak.
berani menerima penolakan. Misalnya ketika ada teman mungkin mengajak kamu berjalan, misalnya ajakan itu menarik, tapi kamu menganggap itu tidak penting, jadi kamu menolak. Dari berani berkata tidak, seperti itu. Itulah jadi latah diri. Yang berikutnya, tergantung apapun, kamu jangan berhenti mengatakan kata-kata positif terhadap kamu sendiri. Jadi selalu berpikir positif thinking terhadap diri sendiri. Yang berikutnya, kenang kembali ketika kamu berhasil mencapai. Jadi ingat kembali ketika kamu berhasil presentasi di depan, oh iya berhasil. Jadi macam itu bisa kamu ulangi untuk berikutnya. Yang berikutnya, akui ya semua pengalaman baik dan buruk yang ada dalam hidup kamu. Jadi hidup ini berjalan sukses macam itu. Jadi ada pengalaman baik dan ada pengalaman buruk. Jadi akuilah bahwa ada pernah terjadi di dalam hidup kita. Yang berikutnya, asal kamu untuk mencapai impianmu. Jadi sering belajar untuk tampil yang adalah membandingkan diri sendiri dengan orang lain. Jadi kita juga memiliki punya kekurangan juga dengan orang lain. Jadi sadarlah akan kekurangan diri sendiri. Jadi jangan membandingkan kita dan orang lain. Buatlah aturan untuk kamu sendiri. Jadi membuat aturan untuk kita bahwa saya di sini bisa melakukan kita punya program macam itu. Yang untuk melatih kepercayaan dirimu, seringlah belajar tampil di depan, mungkin seringlah bersosialisasi terhadap orang lain, sering bergaul mungkin dengan orang-orang yang pintar. Kemudian dengan hal semacam itu kita bisa percaya diri atau bisa sama seperti orang-orang pintar atau orang-orang yang percaya diri. Mungkin demikian Bu Delima. Bagaimana Bu Delima? Terima kasih buat Bu Susi. Terima kasih buat jawabannya Bu Susi. Baiklah, untuk pertanyaan dari Bu Delima sudah dijawab Bu Susi tadi. Itu gimana caranya untuk percaya diri? Ternyata percaya diri itu mulai kita supaya seperti itu. Baik, Bapak Ibu, masih ada pertanyaan? Tidak ada pertanyaan lagi, saya Pusina sebagai moderator akan menyimpulkan ini. Tadi sudah menjelaskan luas tentang supaya berani percaya diri. Jadi dengan percaya diri kita, kualitas kita juga akan meningkat. Jadi kita tahu sekarang percaya diri itu sangat hal. Jadi silahkan kita merasa percaya diri buat anak-anak kita yang masih kecil bisa untuk supaya nanti bisa untuk mendemonstrasikan kemampuannya berbicara dengan orang kemudian percaya diri itu melengkapi, kemudian ada percaya diri masing-masing setiap orang ada, dan silahkan dilatih dan dilatih. Kemudian melakukan yang sering itu akan menjadi ya, nanti pribadi kita supaya nanti dengan kita bisa menghasilkan segala sesuatu. Kira-kira seperti itu Bapak Ibu. Baiklah, kita akhiri materi. Saya kembalikan kepada host, saya sebagai moderator.
Oke, terima kasih Bu Lima sebagai moderator dan Bu Susiatun sebagai materinya. Baik sekali materinya yang disampaikan. Oke, akhir kata kami dari kelompok 2 mengakhiri presentasi pada pagi hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.